Body cam y taser, manera bo ta yam'ele, e ta e ta e ta artefactonan cu mi ta kere lo ta hopi bon pa nos tin, pero semper nos tin e contesta cu no tin fondo o no tin budget pa haci e con ey. Awor aki nan mes mi tin cu bisa cu mi tin cu gradici toch, pasobra nos tin cu duna Cesar loke ta di Cesar. Minister actual a firma pa e bulletproof vestnan cu spa mes a pone enfasis riba djele pa nos haya nan, pero awor nos ta den un problema burocratico cu nos no sa unda e papelnan ta. Anto e ora ey nos a keda mesun leu. Carnaval ta den porta, e agencia ta wardando riba un invoice pa e por haci bestelling y na e momento aki as we speak mi no sa unda e papel ta. E ta firma si, minister a firmele, pero mi no sa unda e papel ta. Mi no sa si ta na financia, mi no sa si ta na minister ainda, mi no sa si ta na KPA, pero e burocracia tambe ta hunga un rol, anto esey ta trece cu nos no tine ainda y mi ta kere e ta hopi esencial. Anto esey ta un co cu practicamente nos tin caba. Awor papiando di taser cu e otro, ma mi ta bolbe bisa atrobe, e ta un proces, ami tambe kere cu e ta un proces mas facil, E no ta djis e camera riba bo curpa, e ta un cos cu ta bin cu server etc. Y boso por comprende e ta un cos hopi costoso, cual mi ta comprende tambe, pero e e tin cu bin, e tin cu bin pero door di e e cantidad di e costo e ta birando un problema pa nos ayer.